Thanai sal kisa swkang Teliamura bwkhakste Mungia kami RD block bai khopjak Purbo Laxmipur ADC village twi kormo 39 mile amchaini tongkosong tongnai lukurok NH company ni bwkhaktwi lama teibo kotor khe phuarjaknani bagwi lama ganao nok huk tongma, phalnok tongma, kuai buphang, mairok khobwi dal bidal kaichamani thairok yakarwi marimani. Aphuru sajakmani company ni bwkhaktwi je thairok marikha aboni rangrokbo rijaknai hinwi. Abo bai tongkosong tongnai lukurok company ni koktwino tongthai yakarwi kubuni thaio lela laimani company ni sep manani bagwi nabo naising laimani. Phiyaba naisingmang naisingmang mungsa manliya, khojpata kwrwikha haini bai thanai sal kisa swkang amchaini lukurok samani company ni bwkhaktwi je rina himanrok rijakya hinkhe lahar kotor kasujaknai hinwi. Aboni bisingtwino tini lahar kasulaikha amchaini lukurok Atharamura lahar kotoro. Lahar kasunai lukurok sakha, company ni phasingtwi joto sep sap rijakna tongmani, phiyaba tabukbo mungsa rijakya kho. Company no manthai sana thangkhe block o thangwi salaidi hinwi sajago. Block o thangkhe company bai salaidi hinwi yang waisa ayang waisa hanang pinang mang khlaijagwi tongo hinwi kok sajakha. Jeswk jora borokni manthai rinani bagwi gosimung rijakya, aswk jorano choyawi lahar kasunai hinwi kok sakha. Amchaini lukurok teibo Tiprasarokno omo hai khe jwngjalo kwlai tongmano hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia no bo phai naiphainani nangkhe joto yakumu phunuknai hinwi sakha. Patimungni koktwma manwi thangwi soikha patimung thaio Teliamurani SDPO Sonacharan Jamatia, company ni junior engineer, SDM akosong. Aro thangwi lukurok bai kok salaikha tei kok bothomano twi manthai tongmarokno maninani bagwi kok salainai hinwi kok sakha. Chini manthai mas marinai. Chini manthai mas marinai. Haiya khe lahar kasonai. Haiya khe lahar kotor kasonai. Chini manthai mas marinai. Haiya khe lahar kotor kasonai. Lahar kotor kasonai. Kotor ba dukano de. Kotor ba dukano de. हमारा ये गाड़ी छोड़ दो। नहीं, नहीं छोड़ेगा। हम लोग छोड़ देगा। हम लोग का प्रॉब्लम जो डिमांड किया, वो लोग सॉल्व करेगा। कंपनी वाला करेगा ना। हमारा हाथ में नहीं है। जो एनएचपीसी से जो रास्ता बना किया ना, उसमें जो बहुत नुकसान, आदमी घर तक नहीं है। आदमी का घर तक लेके गया और जो बागान सागान वो भी खत्म हो गया। उधर एसडीएम में पूछा तो ये लोग एनएचपीसी को पूछो बोला, एनएचपीसी को पूछो, ऐसे ऐसे कर रहे हैं लोग। Bagwi no tini lahar ma achukha. Tini chwng mo company kam khaimani pore bo chini joto kuwai baksa thangkha, nok baksa thangkha, hwnkhe ban bo baksa thangkha. A karono chwng company bo bar bar thangkha. Company rok khe sago, sorkar no oro thangdi, sorkar khe sakha boro oro thangdi. Khe chwng bo jaga ma thangsinai. Abagwi chwng baidhota khaiwi chwng oko lama oborot sorok ma kosokha. Mo kasothai jaga le tamo bumung? Mo ko 45 mile, 46 mile. তাদের দাবি ছিল যে ন্যাশনাল হাইওয়েতে যে এখন রুট ওয়েডেনিং কাম চলছিল, সেই কাজের ফলে তাদের কিছু সম্পত্তি নষ্ট হয়েছে। এই সম্পত্তি মানে যা নষ্ট হয়েছে তার জন্য তারা কম্পেনসেশনের দাবি করে রোড ব্লক করেছে। তারা বলেছিল এর আগেও তারা অনেক অফিসে গেছে, কিন্তু তাদের কথা শোনা হয়নি। তো আজকে তারা রোড ব্লক করেছে। আমরা বিভিন্ন অথরিটির সঙ্গে কথাবার্তা বলেছি এবং কথাবার্তা বলে আজকে যে যারা কাজ করাচ্ছে তাদের অথরিটি থেকেও লোক এসেছে, তারা অ্যাসুরেন্স দিয়েছে যে তাদেরকে কম্পেনসেশন দেওয়ার জন্য বিবেচনা করা হবে। তখনই তারা রোড ব্লকটা উইথড্রল করেছে। Sir, bobo hai koktwma manwi tini o jaga o sobaimani yakhe ba tamoni bagwi o jaga o lama achuklaikha? Chwng tini khwnakha je chini department ni hoite khwnakha je oro lama kasulai tongo. Bongni wngkha mane nok rok swbaijaknani hinwi tabuk lama de torwi tongmani. Nok rok swbaijaknani hinwi tei borok compensation rok maya hinwi sai tongo borok. Abono twiwi chwng khaikha, hwnkhe chwng tei department ni hoite tabuk sajakha je chini sakani hoite order rwikha je wngkha bongno compensation rinai hinwi. Bongno mas kaisani bisingo no compensation. Tabuk lukurokni samung wngkha o jaga bo lunga lungi o admisonni samungni je ha thangwi ban kophopkha, kuai kophopkha, abono twiwi je borok sanlaimani, abole mara mano borok. Abo chwng nainai, chwng enquiry khai nainai, abo pura chwng enquiry khai nainai. Jodi no borok manthai manai, hwnkha khe chwng bongno ma rinai abo. Sir, nini sinimung khai? Ang National Highway ni junior engineer. Norok tini khorok thokrwi nokni sango ri kwrwi ri kiching miching khe je satungo ma achuklaimani laharo bobo hai karon tamoni bagwi norok? Obo hwnkhe chini NHC company ni hoite tabuk je lama kotor khlaijakmani, aboni bagwi tabuk tei abo to chwng hamjakha, lama kotor khaikha hwnkhe to chwng kaham no kaino chwng chongmakha, chini kaham no hwnwi. Tei aboni bagwi simi ya chini nok huk jara jara nok kinaro tongnai rok jotono nok khibi nok uthogwi ma thangbaikha. Tei kuai bagan, nini wakire bagan, chaya nungya, sorkar rokno riwo, borokno riwo, borokno swbai kwlang thango hwnkhe chini cherai bwsa bwsa bobisot chwng bo bahai khe chwng choliwi chwng thangmanai. Aboni bagwi tabuk chwng chini je tabuk Mebar Kumar Jamatia no bo chwng tabuk kobo horo, bobo chwngni obo poribar wngkha bwtwi problem wng tongkha, bobo phai nai phainang thun, boro aswkno proman potro soho twi chwngno swng paikha hwnkhe chwngbo thangwi phunugwi nai. Koijon poribar chwng ma kutulkha, ba chini manwi tamo tamo khoti thangkha, obono dugan, dugan baksa ba dugan kosok thangkha, baksa ba nok huk khibwi kutul thana nangkha. Tabuk tomung kebo norok je oro achukmani kebo prosason ya kebo kuchuk beremni norok bai kok sanani bagwi phaikha? Ehe, oro tak se jora tei kuno phatani borok, tak chini okra rok le tak mas phano sok paiya kho. Bwswk jora tei achuknai norok oro tini? Chwng je, chwngno soi sil rikhagwi chwngno chini manthaino chwngno riya sa jora tei chwng oroni kutulya. Boro boro thangkha norok mo manthaino sana agi? Mo manthaino sanani bagwi chwng block o thangkha. Block o thangmani bisingtwi borok sao, yang NHC company ni borok rok bai kok sadi hin sao. Chwng aro bo thangkha, aro thani hin sajago, aro thangkha, aro thani hin sajago. Hwnkhe chwng le lengsukha bwswk thangmanai. Chwng tini ekdin chana, kam khaiya hwnkhe chana se kwrwi. Rang kwrwi, puisa kwrwi, gari kai thana bo onek rang puisa nango. Tini ayang waisa, ayang waisa khe thangwi chwng koibar thang tongmanai. Aboni bagwi tabuk chwng tini chiyung bai phaiwi je chini manthaino rinani bagwi chwng tini o bahai khe lama ma kasolaijakha. Mani bagwi ar khe ma achukma norok lahar kotoro? Chwng chini manthai manani bagwi. Tamni manthai, bwtwi manthai? Chini jaga jumin, nok huk sariwi tabuk NHC company hinwi lama torimani bagwi banta o. Borok le tma hin norokno? Borok sao ayang block o thangwi kotor rok bai salai di hin sao, hwnkhe tei aro thang hwnkhe aroni borok bo sao chwngno yang NHC company je jaga khoti khlainai borokno sadi hinwi sajakmani bagwi banta o. Bo tini bwswk jora norok lahar kotoro achuk phano? Chwng je chini manthai maya sa jora twi chwng oro sapung da kwlai, hopung da kwlai, chwng chaya nungya karwi phano chwng tonglainai. सिलसिला पर आज आप यहाँ पे पहुँचा है, सर? इधर थोड़ा NH8 का कंस्ट्रक्शन के बारे में थोड़ा प्रोटेस्ट हुआ था लोगों का, तो रोड ब्लॉक वगैरह हुआ था, तो इधर आके उन लोगों का सुनने के लिए आया है। तो लोग जो जो ग्रीवेंस बोला है, वो हमने सुना है। तो बाकी हमारा हायर अथॉरिटीज़ को उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दिया है। तो जितना हमारे तरफ से कर पाएंगे, वो हम करेंगे, बाकी उसका फॉलो अप करेंगे। ठीक है? सर, ये जो अभी मकान है, ये तो इंसान रहने के भी लायक नहीं है, सर। जी? ये जो मकान अभी जो यहाँ पे एक औरत रह रहा है, ये तो सर इंसान रहने के भी लायक नहीं है। तो इस घर में ये तो मच्छर मतलब खा के ये मर जाएगा। तो इसके लिए क्या बंदोबस्त करने के लिए आपने विचार किया है? इसके लिए हमने इनसे बात किया है, तो जो हमारे तरफ से कर सकते हैं तो हम करेंगे, ठीक है। बाकी क्योंकि ये सिर्फ मेरा पावर में नहीं है, सर। तो बाकी भी डिपार्टमेंट से और हमारे हायर अथॉरिटी से बात करके हमारे तरफ से जो कर सकते हो तो हम बिल्कुल करेंगे, ठीक है। Okay sir. Thank you.